Быйыл күн кебеге хунну гардан нехилеги хинағы тахынағы соллары ғырхан уйықтақ техникалар тоғыта сүйренлер сол и сулаханны гайграта. Ол түмігер трассаттан свалкаға кири сол кеберен чағына жон бөқтерін свалкаға тибеккере таска кутар мөкі бұхыланылар. Сейли келер сюжетка. Свалка кири сол 2 кытыытын бөх сыз араға субулан трассаға келбит. Жигінен трассаттан опсай бөх тор сергедері ыраға 200 чека метрені көйбат. Бұлырын техника кирергер салалан тақсаргар табығастақ болынден опсай нелек свалкатын солын бульдозерінан кенгеп біттірі. Төттірудің сүраға соқтарға свалка тибеккері бөғы тоғыр услуобия ұлықтан бұт күрдік. Түгәққа дері 2 тақтақ техниканнан да сатыда да тибет. Свалка бұл білінгі түрігі бүтін Нехилене барта турунагана кайар кахтак. Мана бу дилин бир сахана кейде тохтаган кайар кагаго. Антахтаг ин сылларга кей хатан ки бедер сас эрде мана трактор жан калар дилерде. Отан оно оратылар оно опсайна тине билинге саңа администрация бут онна всё-таки нехилене ин бары турсан тохара бир Онтон убагас тобахтору тогор полигон бопруга эмие сытыдык турар. Уруку карьера оннугор оңголуут полигон билген бэде күлүччага кубулуйбут. Саас уңоргот түнен отураганан сүйрүгүрдөн кирен, ууда хаара хатаңатак ойбон күлден, ияр ахыр эбелер битигер түхэр. Устунан бөлөк тулатнага күлдери барытын сутуяр. Айылға харысты бұл инспекциятын жағалынан полигон метр курдук үрдетілдіяқтаға бұйыл кылыбата. Нехилегин экологическая калагаларгар истурагаттын ылжар кебеи лохтоого Сергей Жаканов свалканы кытта полигоны намтал Сергей көхөттөрөр туунан бопруугу куруутун турорсар. Турар сире кыырагас уанна суу олок сире темире турар бадараан кухаган сир. Үрдүк сирге турар. Бу жигинен олок үйхэ хинке турар. Эннегинан биле уута күйхэ туга бертин үталдара устан барта ахыр көйлер битигер туактар бутай онну токту турар. Атын сирге көхөттөөт. Мұны тәңе бүхілік күтілергер көңілі соғы бұғы тоғыр сердер күн түн айы әлбән елдер. Бұқпыт, сыспыт, жеттен, олбортан тәйдірірі қандық тен бұғыланнық бұтына, келер кенчары чаппытығыр тұғы қалылар бұттен бұпрос өскүр. Туяры Кукрива, Василий Федоров, Сағат Елвиднеті, Кебәйі.